De toutes les façons, le respect commence dans la frustration pour que ça rentre bien. Celui que tu vas respecter, c'est celui-là même qui est prêt à te fouetter dans ton orgueil. Bien. Tu vois les noirs devant le blanc, ils ont été fouettés. Bien. Le respect est un mot dont le R s'écrit à l'envers. Respecte-toi et on te respectera aussi. Le respect ne s'acquiert pas par un décret, un mot d'ordre ou la pitié. Le respect ne se demande pas, il ne se demande pas, il s'implore pas. Il s'arrache par la force et la violence. Il s'impose dans le travail et dans le sang. Il ne se négocie pas dans la peur et la lâcheté. Et des fois, même le bonjour, faut pas donner. Sinon, toi l'éléphant, un jour, le singe te dira qu'il est fin. Quelle impolitesse! Le respect est la conséquence directe d'un ensemble d'actes posés en amont envers soi et les autres. Le respect est une barrière de protection entre nous et les autres. Quel que soit l'âge des personnes en présence, leur poids, leur richesse ou leur terre, le respect demeure une balance qui doit impérativement se maintenir en équilibre dans l'honneur, dans le sang, le travail et le caractère. Alors, écoutez bien, le manque de respect commence quand on vous a rien demandé et que vous seul, vous commencez par vous donner le droit de juger les gens. Quelle impolitesse! Vous rassemblez vos enfants, vos amis et vos parents et devant eux, vous salissez le nom des gens. Et après, vos enfants qui ne leur arrivent même pas à la cheville finissent par les regarder avec mépris et les voir comme des chenilles, des déchets. Oh! Quelle impolitesse! Le manque de respect vient quand vous avez une grande famille, de grandes filles et de grands garçons bien bâtis, avec tous leurs membres complets, mais qu'il faut porter à bout de bras. C'est le pauvre mari de votre petite sœur là qui va encore vous prendre en charge, vous, votre mère et ses interminables besoins d'argent, votre riz, le loyer. Hein? Allez là! Ne bougez pas! Restez là! Le manque de respect revient bientôt, très bientôt, pour vous pénétrer comme une seringue, comme un venin mortel. Vous n'allez pas vous reconnaître, ni reconnaître le mari non plus. Vous allez traiter le beau d'orgueilleux, d'arrogant, de méchant et de vilain beau. Mais vous avez oublié que vous l'avez trop sucé. Tu veux que je te respecte? Ok, y'a foi. Mais tu as oublié. Quand je t'ai dit bonjour, tu m'as dit j'ai faim. C'est mon anniversaire demain. Mon téléphone est gâté. Ma maman est malade. Mes cheveux sont défaits depuis 2 semaines. Je veux mettre
pêche humaine. Y a des funérailles chez le voisin. Y a la fête des mères le mois prochain. Bébé, y a la Saint-Valentin. Y a le 8 mars qui approche. Y a la fête nationale. La fête de Noël arrive. Le 31 décembre aussi. Le 1er janvier. La fête de Pâques. La Tabaski. Et Poli là, mendiante. Toi une petite sœur, pour une question de drague ou d'amour, à la moindre occasion, tu veux m'humilier, bafouer mon honneur et ma dignité, me parler en do majeur comme à ton enfant. Ça va pas, non? On t'a pas bien indiqué sur qui tu vas faire ça. Impoli. Tu n'as pas bien regardé à qui tu vas dire ça. Impoli. Avant toute chose, je suis ton grand frère. Impoli. Après toutes les choses, je demeure ton aîné. Impoli. Le manque de respect, c'est quand vous allez dans vos églises, vous prenez la communion, la Sainte Seine, et vous venez vous asseoir comme des gens qui n'ont jamais dit imbécile à quelqu'un. Pourtant, oui, ils s'en vont comme ça là. Leur bonjour au quartier, c'est imbécile. Leur causerie, c'est de critiquer les gens. Y a pas pire manque de respect que la mauvaise haleine. On n'est jamais à l'abri de la mauvaise haleine de quelqu'un. À 5 h du matin là, dans mon visage, quand bébé tu dors. Je dors pas, je meurs, j'étouffe, je pleure, au secours. On va pas te respecter si tu pardonnes tout et n'importe quoi. Si parfois tu ne rends pas le mal pour le mal ou au centuple. On va pas me respecter si tu donnes à tout le monde mes parties intimes ou tes parties intimes.